nabibonye kuko umuntu wa mbere yavyanditse n'uwitwa Moise Nyarugabo. Moise Nyarugabo niwe yatanguye kuvyandika. Moise Nyarugabo bazi ko ni umunyamurenge kandi atasanzwe, yabaye chef de cabinet wa president Kabila Ikishasa. Uno munsi ukaba umubona bari kumwe no ngaho oye muri Igoma ngaho niho bari. Moise Nyarugabo yatanguye kuvyandika. Mugabe ibintu yanditse je Moise Nyarugabo kera naho azi ko ari umuntu w'umunyabwenge kandi umuntu ashaka kubura ubwenge kandi yarabufise. Ubu rero umushize mu sinumva ingene yorema ikinyoma kimwe yarijanye imiti. Sivyo? Yego. Nkurikirane neza. Ndakunda gukurikira. N'imfashanyo ishiriye abene gihugu bo mu Minembwe bari mu ngorane zitandukanye. Uravyumva? Yuko iyo ndege ngo yahavuye iraswa na drone ihagurutse iva Ibujumbura. My God. Nta kompanyi ya ndege yakorera canke yegukira yigira ivuga ati twatakaje indege bayirashe. Indege yacu bayirashe. Sivyo? Yego. Nico n'ikibazo wibaza. Uca wibaza. Ko nyene yataravu. Ujya yitangaje niyiwe. Ko hariho abandi baciye bavuga ibindi bakavuga ati ahubwo iyo ndege yari igihugu kimwe avuga wacibwira nawe ugize ibanga uravyumva bagasanga bikorana ba Moise Nyarugabo muri bivyo ntambara za M23 na twigwaneho. Ubwo ico gihugu abantu baraza kushira izo mfashanyo yaritwaye yaramakarato amasanduku y'amasasu 100 amakesi ijana nabisomye hano kandi inkuru y'imva yego no kuri kw'Imana 100 kandi iyo ndege ivyo yabeshe amakuru ava mu Minembwe indege yahushije ikibuga c'indege kuba akabuga k'indege kaho ni gato noneho bijya bibaba biragonga bisha ku giti igira isangane indege ntiyasha abari muri iyo baravamo mu pilote ngo arakomereka akantu gatoya mugabe ivyo yaritwaye barabipakurura barabikuramo. Yego. Bamaze kubikuramo y'amakesi ya ndege iraraswa. Strategy uravyumva. Bamwe bakavuga bati niwe wabayirasiye kugira bahuvye amatohoza. Ariko rero Apotre dukomereje aho nyene wavuze ko iki gihugu agisagasiye mu bantu ubona ko hariho abacanka cyangwa se abasari hirya no hino barakaka. Umunsi w'igenekezo rya 30 mu gihugu ca Kongo nabonye inyandiko zabaye nyinshi ibimenyesha makuru vyanditse byavuze neza na neza bivuga yuko uyu mukuru w'igihugu cyangwa se kino gihugu cy'u Burundi ngo caraye gikoze ico no kwita ibara mu gihugu ca Kongo. Igihugu cy'u Burundi ngo cy'u Burundi bavuga yuko ahantu bita Minembwe ndahabona muri Kongo ngo amaraso yarasesekaye ku ndege zivuye mu gihugu cy'u Burundi zatiye amabombe zihitana abanyamurenge zihitana iki ibi bifatana na byari tumaze imisi tuvuga ko hari ikintu bita genocide iki yategurwa y'abanyamurenge bagiriza u Burundi. Apotre nakibonye ntangura no kwibaza ko bishobora kuba bifitanye isano na kwa kuri kwari kwaranyegejwe kumure wari wagerageje guca ku ruhande nashemara komenga bishobora kuba bitanguye kuvugwa nyene kari genocide iri kirategurwa n'abarundi. Ubwo si wabasi nyene b'igihugu uri kuraba baba bariko barashaka gucafuza u Burundi wabaroza ntiyakaravye ubwa mbere ho ivyo byo nanjye nabibonye ejo biriko birahererekana ku mbuga ngurukanabumenyi ngo je ni umuntu njyama ntevye sinajyama ntevye niyo bifashe kare nshamwe kawo yego kugira mbanze ririndeke ubu sigenda umuntu akurikirana ibintu byose amateleviziyo yavyo nka yose yo mw'isi nk'abandi nka nizi ziwanyu nkaraba ivyavuzwe ko kubera urumva ni vyiza kujyamuza igihugu cawe ngene kiyaye icambere n'amakuru icambere n'amakuru rero nabibonye kuko umuntu wa mbere yavyanditse n'uwitwa Moise Nyarugabo. Moise Nyarugabo niwe yatanguye kuvyandika. Moise Nyarugabo bazi ko ni umunyamurenge kandi atasanzwe, yabaye chef de cabinet wa president Kabila Ikishasa. Uno munsi ukaba umubona bari kumwe no ngaho oye muri Igoma ngaho niho bari. Moise Nyarugabo yatanguye kuvyandika.
mugabe ibintu yanditse je Moise Nyarugabo kera naho yaze ko ari umuntu w'umunyabwenge kandi umuntu ashaka kubura ubwenge kandi yarabufise. Ubu rero umushize mu kuko sinumva ingene yorema ikinyoma kimwe n'umwana yo mubeshuza. Hari jewe abantu baza ko bashika ahantu bakaboregwa kubera gukomerwa amashira abantu bangahe batatu bangahe akiyoza ko abantu bose yize bajyamye atantu umwe yagiye kwishuri donc urumva ni bibi cyane. Moise Nyarugabo ashobora ko yakoze nk'umwana atara ikitazi. Oya iyo umuntu amaze kwishiramo ngo n'incabwenge abafashe inzira y'umuporomoko ku ikijuju abari karamanuka cyane abari karamandaga kuko yanditse nayisomye ry'amasaje kandi cyane muvuga ku ikindi kintu urabyumva ko mwe nabo bantu basotora abantu ugasanga tuvuze n'ibyo tutatiza kuvuga urabyumva yaraza avuga ngo indege yarijanye imiti sibyo nkurikirane neza ndakunda gukurikira n'imfashanyo ishiriye abene gihugu bo mu Minembwe bari mu ngorane zitandukanye urabyumva yuko iyo ndege ngo yahavuye iraswa na drone ihagurutse iva i Bujumbura. My God drone i Bujumbura hanyuma wumva ngo ibi bintu bibaye urabona ngo amasezerano hagati y'u Rwanda na Kongo weheruka gusinywa ngo y'amahoro n'ibiki wumva ravanga ibintu ibyo byari byo amasezerano ya Kongo indege ivuye mu Rwanda donc umviza nakubwira none je mbaze Moise Nyarugabo avize kompanyi indege yitwa ngwiki question mark kuko gushika uyu munsi nta kompanyi ya ndege yakorera canke yegukira yigira ivuga ati twatakaje indege bayirashe indege yacu bayirashe sivyo yego nico n'ikibazo wibaza uca wibaza ko nyene yataravu ujya yitangaje niyiwe ngo bimenye icakabiri ni bya byiyumviro by'ubwana nyene wavuga ati wese ashobora gucabona kwikora icakabiri yavuze yuko ari imfashanyo iyo societe cyangwa iyo ONG yatanga izo mfashanyo niyitwa ngwiki ntiratangaza yuko itaratangaza ngo ivuge ati twebwe twari tujyanye imfashanyo hanaha turi banaka ni twebwe dujejwe ibi ni twari none indege yacu bayirashe iyo association cyangwa iyo organisation itanga imfashanyo yarayirasiwe mu Minembwe niyi ntiyigeze ivuga ntayihari urabyumva uko yateruka kuvuga hanyuma akavuga ati none yari kuba rero tikomeye iyo ndege yahagurutse iva ku kibuga cy'indege ikihe mugani wawe ayo makuru yarayoroshe kuvuga ati ikibuga cy'indege cyavuga ati indege yahagurutse isahizi nizi yagiye ifite destination hanaha membre d'équipage yari mu pilote babiri canke umwe yari kumwe na banaka abantu bari bayirimo d'abord ni bandi ntabo none ko yihuse guca atangaza ubwo ko hariho abandi baciye bavuga ibindi bakavuga ati ahubwo iyo ndege yari igihugu kimwe avuga wacibwira nawe ugize ibanga urabyumva bagasanga bikorana ba Moise Nyarugabo muri ibi by'intambara za M23 na twirwaneho ubwo icyo gihugu abantu baraza gushyira izo mfashanyo yari itwaye yari amakarato amasanduku y'amasasu 100 amakesi 100 nabisomye hano kandi inkuru y'imva yego no kuri kw'Imana 100 kandi iyo ndege ibyo yabeshe amakuru ava mu Minembwe indege yahushije ikibuga cy'indege kuba akabuga k'indege kaho ni gato noneho bijya bibaba biragonga bisha ku giti igira isangane indege ntiyasha abari muri iyo baravamo mu pilote ngo arakomereka akantu gatoya mugabe ibyo yari yitwaye barabipakurura barabikuramo bamaze kubikuramo y'amakesi y'amasaha ya ndege iraraswa strategy uravyumva
bamwe bakavuga bati nibo baba bayirasiye kugira bahuvye amatohoza mugabo mu mwanya wahera ni igisirikare ca Kongo casohoye itangazo yego kivuga yuko cabonye indege itagira ko identification yego uravyumva iyo ndege itasabye uje kuguruka batazi yivuye atari yahehe Tongo mu mateko y'ibihugu nyene bibana kugira indege yinjire urumva nuko nta kundi bica bigenda acha bati twaciye dufata ingingo zibereye tadiye ko bashobora kuba bayirashe nabone mugabo je nkatangazwa n'ico kintu cyo kwihuta kwa Moyize Nyarugabo wewe bishize nimbare kuri Twitter yiwe yego uwitwa Kanyiki nawe yacyasora itangazo ya AFC AFC M23 bavyumva nsubiye inyuma makuru bo Minembwe yavuze yuko ashobora kuba iyo ndege ari itwaye ivyo bigwanisho muga OC igiye guca izana vice gouverneur aheruka kuba nome yasubira umwe yapfuye yitwa Juvenal Gasinzi kuko kuva kiriya gihe bamunoma nibyo bavuga ngo barakomeye data wanje bayogoza ahantu hose yarabuze inzira yo gushika mu biro ibukavu yarayibuze bakavuga ko ndege rero ari yagiye kumuzana namakuru y'ingabo ku mbuga hwandi muri abo nyene ari muri bo nyene uravyumva rero nibaza yuko y'ivyo umuntu ariko aravuga nkene ivyo nka Moyize Nyarugabo abanyamurenge je ndakeneye uravuga pase bamaze iminsi basakuza namvese bajigira n'ama space bamvuga cyane amasaha 6 kuri space haga nkuko umenga nico kibazo bafise ushobora ko buri gihe kandi abo bose baronderwa na Moyize Nyarugabo niba baha amahera niba bangaja niba babwira ivyo batuka no batuka uravyumva mugabo je nibaze ikintu kimwe none Moyize Nyarugabo muri discours ariko gutanga mega sinzi ikiganiro ariko aratanga hari ibintu je vyanyobeye kandi abanyamurenge ariko badukurikirana nukuri mu mbabarire nshobora kubona atahura ivyanyu neza ariko je mu ntahuza kumva aho ngeza kumva badufashe muri komande badufashe gutahura neza ibintu vyabo je biriko birancanga nkayoberwa neza umwasi w'abanyamurenge wariwe kuko ahanini ngiye kuraba muri analize zanje ni rya jambo riri muri Mikali bati umwasi wo murazova mu nziwe je mbona umenga abanyamurenge bashobora kuba ariko bararimbuka cyangwa bafite imigambi itariyo mugabo cyane biriko bifizo mu ruhana bene wabo nyene aho nyene ya potre hari abantu biga hari ukuntu biga bemwe n'imice hari ibifobagane aho bitanga ibifobagane numvise n'abagara ninde mpaze mbeze kuri Moyize Nyarugabo muri iyo declaration ariko iyo discours ariko aravuga yavuze abantu bapfungiwe Kinshasa bapfunzwe na leta ya Kongo leta ya Tshisekedi avuga yuko bazira ubusa bakeneye kurekurwa ariko hari umwe yavuzemo ndatangara hari uwitwa Yave Firemo n'umugeneral yara muri 2023 yatwara 3e zone de défense nijya ubitwarwa n'uwitwa General Masunzu yasubiriye uwo Yave Firemo yigeze gutora inkoho aragenda arasa ku bagore b'abanyamurengekazi abari babirasira arabarasa wenyene arasamwe n'abahungu b'abasore bavuye mu masengesho arabica amaze kubica sinzi uwamutesheje agarukiriza ngaho ico gihe ndibuka yuko abagore b'abanyamurengekazi bageze manifestation imigumuko bagira marche hajya ku kibuga c'indege cy'Inyamurenge c'Umurenge uravyumva biyamiriza uwo general Yave Firemo yabamaze banamutesheje agira amare n'abasigaye noneho Gisekedi arabatabara abatabaye umuntu baramufata bamujana mu ibohero mugabo no munsi Moyize Nyarugabo yitwa ko ariko avugira abanyamurenge yitwa ko ariko agwanira abanyamurenge niwe ariko avuga yuko Yave mu murekura arengana ubwo bamurenganije ashaka kugaruka n'ubundi kuba bibaza none ibi n'abantu bamagira abiri
cyane igituma yo navyibagije bazobitohoze neza sinabizi neza mwana makuru nkura muri bo nyene uravyumva yego uwo yave yoba yari mu general yari muri FRDC umugabo n'umutrete akorana n'u Rwanda akorana n'abantu aba Moise n'abazarias Rubego yabo baramaze kuba abakozi b'u Rwanda baramaze kwidekarara uravyumva umunsi bagiye kumufata yaciye afata telefone ayikuramo karate simu abonye bagira bamufate byanka n'ingene yita arayihekenya arayimira aya makuru azatoho ahekenya karate simu ayihekenya arayimira kugira ngo ntibatoronke contact kugira ngo ntibabone abo bariko baravuga kubera yakomunika mu bakomunikana Moise Nyarugabo yarimo memero juru uwo munsi yaje kurasa abantu yarakiriya contact ya Moise Nyarugabo bishobora kuba ari na recommandation bari yanamuhaye question mark ngabifatanya n'ibyaza Arias Rubego n'umutama nawe yubashwe muri community y'abanyamurenge mugabe vyiwe bitangwe kunda je kuntera makenga nawe uno munsi ari kubona baza Arias ari kubona ba Rubego ari kubona ba Kabila ari kubona M23 ari kubona u Rwanda sivyo mugabo mu bihumbi 2000 nimba nakangahe yatanze ikiganiro kuri Imvo n'Imvano BBC kuri BBC uravyumva muri ico kiganiro yatanze yavuze ngo Perezida Kabila afise umugambi wo guhonya abanyamurenge niwe yazanye intera hamwe ngo zice abanyamurenge niwe yarungitse Rede Tabara ngo bice abanyamurenge ngo kandi yavuze muri ico kirima cy'iwabo ngo yoherereje kurungika ngo yohereje indege irimo ibigwanisho bikomeye ngo vya rutura ngo vy'umugambi wo guheraheza umugambi wo kumara abanyamurenge uwo Azarias uyu munsi ari kumwe na wa wundi yagiriza ko afise umugambi wo guhonya n'ibikoresho yarumwe byo guhonya bene wa abanyamurenge uno munsi bareko bavuga rumwe ndimi zibiri n'indi mizibiri mukaba ku muntu zishoboka gute hanyuma icyakabiri dufate data wanyeho Kabila umugambi yawuhevye ngabo bari wavuze kandi abapfa bari bapfuye hapfuye abantu benshi mu Minembwe bishwe na Rede Tabara bishwe nabo bandi yarungitse urumva bica abavyeyi baturira amazu baturira amashuri baturira amavuriro amashengero inka zabazitwara izindi barazirya zone barazirasa none uwo Kabila uno munsi yacitse umutabazi yacitse umukunzi w'abanyamurenge yihaniyeho icyo cyaha cyamuvuye ko ryari gituma banamwizera ku buryo bakorana nawe naha rero je ndiko ndavuga nti aba bagabo b'abanyamurenge ibyo bariko baravuga bararaba neza abo bahaye confiance ngo abaje imbere iyo bariko barabajana abo ni ba Moise Nyarugabo na Azarias Rubego n'uwo guverineri ndaruka ku kintu kimwe kubera iki umunsi wo kurahira kuko rya AFC ihuriyemwo twigwaneho niko bavuga igahuriramwo na M23 sivyo ujya avuye mu Minembwe mu bisanga ari kubona twigwaneho wanyumva umugabo no munsi ugiye kuraba sivyo ugaje usanga umunsi arahira yarahiye mu izina rya AFC M23 twigwaneho ntayivuze ninde yimubujije kuyivuga kandi yeska abanyamurenge nubwo ari muri yo ntambara ntibashobora gusanga ari farasi hetse abandi bazi icyo bagiye kugwanira yoyo itazi ivyirimo ipunda nyene raho murantunga abakozi nagomba kuvuga ivyeke by'amahojya ngo bavuze rero ikintu tuyigarukeko cyane kurumva cyagirizwa igihugu cyangwa cyagirizwa umuntu cyagirizwa umurundi mbega narabagiye ikibazo kandi n'ubundi akibazo kubera iki abanyamurenge bari mu Burundi n'ibihumbi 100 hafi amajana bari mu Burundi kandi igihe kirekire bafise ngaho imyaka 100 baba ngaho
nta burenganzira umurundi afise nabo badafise uretse ko batagira akaranga muntu gusa kuko kandi n'impunzi mugaye imirimo yose bakeneye gukora barayikora business barakora ishuri ryose bakeneye kwiga ko bararyiga baranatanguza n'amashuri yabo n'abaja hanze bakaja kwirangura ibintu hanze barabaha impapuro z'inzira batigenda murangure muzogaruke uravyumva mugabo no munsi bene wabo wari ntuze Nyarugabo niwe yabwiye abantu andika cyaka vyandika akabisinyisha uwundi kavuga ngo nimuvuge yuko president ayishimira leta y'u Burundi bariko bagomba kugiriho nyabwoko y'abanyamurenge ba bantu Burundi bwaha amafavera angana gutyo ntihagire numwe avuga ashobora kuvuga ati murabesha mu Burundi ntaho nyabwoko y'abanyamurenge ko tubayeho neza badufashe neza mugabo agashimagiza u Rwanda mugabo ugiye kuri abanyamurenge bahungiye u Rwanda bamaze kwicwa bicirwa mu Rwanda banganike ibeshe mu Burundi hari umuntu aricwa eka ninde nta munyamurenge turabona yabujijwe ikintu na kimwe canke yabujijwe uburenganzira na bumwe kuri uravyumva ukibaza none aba barongoye izimitualite badashobora kuvuga ijambo ngo bahumurize abo barongoye ngaha bababwire bati ni muhumure ibyo bavuze sivyo muraze ko ngaha tubayeho neza leta dufashe neza none twebwe ntitweje kwifatanya n'abandi bariko barabesha inyungu bariko baravuga zabo ntazo tuzi mugabo ntaho nyabwoko turiko turagirirwa ngaha bagahora batinya nde batinya boss mukuru bafise boss abakoresha batinya nde batinya boss mukuru ya uruhusha bateza kurusaba nde ninde yarubimye kuri katacu bovuga muga bakavuga ngo vyavuzwe n'abari ngo ntibabaraba ngo ntiboja kubivuga ko kandi bateza kubivuga reka mpe ico uvuga ikindi kintu genda guha akarorero kera abasuma binka mu kwiba babitegura igihe kirekire cyane kubera zo kwiba kwa naka muri ba basuma hariho umwe bazurungika imbere akabanza akagenda akiyita uvuye kure yarushe ashitse ngaho bwije akahaka indaro yamara kuhaka indaro bakamuzimana bakamugaburira bakamuha amazi akoga ibirenge bakamusasira akabona ko bose baryamye n'ingene bugaye ibintu byose na serugo umwe yajya yumva batanguye kugona we ntiyabaje kwaka indaro yabaje ku kazi kiwe yabaje ku kazi sivyo yafise hari n'igihe wanashaka mu byo byamugenza izo njya bari ko basangira n'abandi yabafise akantu gatera itiro agati agashiramo ati none bamara kugona bagasigara ari maso akugurura inzu yamara kugura inzu babandi bagenza baza kwiba bari inyuma y'urugo yego niwe yaca yumva ko abubura cyabagira agasinyi akugurura irembo akugurura irinka bakazishorera so bakazijana bamara kuzijana agaca garuka mu nzu agasubira kugara akaryama agatangura kugona kandi ari maso kugira ngo nibavyuka bati turibwe tabara avyuke mu bandi uzi icyo yavyuka akora yavyuka aba ahuvye amatohoza ahubwo akababwira yuko we zaciye harabizi uravyumva mwagaca avuga ngo duca kubera mu byo bakora haba harimo n'amasa ashushe canke iki batahatiye heraho zaciye ngaho sivyo ruyeri kugira ngo baronderere aha nazi zaciye rero mwene uwo muntu ni hatari ndabigereranya n'umuntu rero nibi turiko turavuga mbwira ingene wo mara imyaka 40 mu gihugu igihugu kigufashe neza kikurindiye amahoro n'umutekano kiguha ikintu cyose ubuze ni ukakiguha muga hagira umuntu avuye hanze kubera ari mwene wanyu avuze ibyo bintu bitari byo bikakuronera kuvuga ati murabesha uwo muntu siwe none ubigereranije n'uwo musore abasoma b'inka uyo muntu yase kuvuga ntiwumva yuko hari banga bafitaniye n'uwo ni wa wundi yazi imbere ni wa musuma yazi imbere akaza agasaba indaro abanya kabaza kugira ubusa barandenganya mugabo je nuko nabibona iki kibazo ca nibaza leta y'u Burundi ahubwo abanyamurenge bari ngaha kuri ikibonye ni ahubwo badabwira mu bashefu babati kweke mutavuga ahubwo ca nibaza uburongoye abanyamurenge ngaha mu Burundi aya mantu nzeya
aya ama mituwarite yabo harimo witwa John John yama munda y'indege Amerika akorera oni uyu munsi ibi byose biba arabibona ikibazo abanyamurenge bafise n'icyo badafise ngahe Burundi arakizi mugabo unamurondera ku telefone kugira ngo atange kumuco kw'ibi bintu arahoze Apotre ntidushobora leta y'Uburundi iri kwiyubwira amakenga kwa bano bantu na cyane kwa zino ndongozi z'abanyamurenge bari ngaha mu Burundi. Oya twete mu higaniro nitwobwira leta ibyo ikora n'ibyo idakora yo irafise ibyayo nibaza yuko dahera ibyo tubona n'ibyo twumva yo iba yavyumvise kera rero mugabo twebwe nukuganira reka twumva n'amakenga turabiza amakenga kamere reka turabe John ko twazomubaza nawe kuko John rimwe na rimwe umurondeye ku telefone ntakwishura ntakwitaba amaze kubona ko ari nimero yo batamenyereye turabe ko ari cyo zobivuga kuko ari mu ndongozi zabo abanyamurenge bari ni wazitwara niko yitwa vraiment ico kintu giteye amakenga biteye amakenga ko batavuga Apotre abanyamurenge bari gaha mu Burundi ubutumwa umuntu yo banko twihweje ibiriko biraba n'ibiriko biravugwa muri Kongo ubona hakwiye guko kwigibo bifate gute boraba ntibifatanye n'umwasi w'i Burundi kuko Burundi si umwasi wabo bunye n'ubwabo baremeza yuko ayo magorwa yose bagwariwe muri Kongo yo leta baragiye kubiba no kubica no kubatikiza yahamagawe na Kabira ikarwikwa na Kagame barazi ko ari Burundi bagiye kubatabara uno musa abarundi bari haramahoro haramutekana isoko irarema nta muntu umwe akomakoma ku wundi rero nibaza yuko babaguye mu mutego mubi hamwe wosanga ejo babaye abikura ku Burundi bubacumbika imyaka n'imyaka bakabucira imizo kuzimu izi ntambara yose zohera ko n'amasezerano atanguye gusinywa kandi ibyo bariko barasinyamo ntacerekeye abanyamurenge kirimo naho rero boraba neza niho bitereye amakenga boraba ntibaguye mutego kuko uri karabasuka ejo niyamara kuva ku meza y'ibiganiro agakuramo inyungu ziwe ibindi byabo ntibaraba barahera nk'ifu y'imije boraba ntibavura imbwa n'imwebwe kuko mu Kirundi bavuga ni kubura imbwa n'imwebwe ntitubyifurije abanyamurenge ahubwo nibarabe ntibaje gutera umugongo umuntu yarababaniye neza abifurize byiza abagirira neza atana ngo baje gusanga baguye umutego. Urakoze cyane ahubwo bari bakwiye gufata iya mbere mu kwiyamiriza iyo mvugo wa mugani reka kumbure nabone ko abanyamurenge batofata bakagira manifestation kandi uburuhusha barashobora kuronka mu bakarosaba leta y'u Burundi na hahise bafise mu bavuga ati twebwe iyo mvuga iriki yavugwa ituraba tugomba kwiyamiriza mu bantu babyita kwamagana kwamagana bakiyamiriza izo mvugo za Moyize Nyarugabo nizo za Azarias nizo z'u Rwanda zituka Burundi zivuga ngo bajya mu Burenge barageramiye barapfuye nabi kandi bazi ko atacyo ariko baraba kubera ikibubu batofata umuzi bakavuga ati no ibyo murondera kwanyu twebwe aho turi n'amahoro nimba bitoba hanyegejwe iki muri bo biteye amakenga abanyamurenge kwa dukurikira muri kano kanye yaba bari mu Burundi n'abari hanze kuko ushobora kuba urimo hanze mugabo ka office inshuti yawe mwene wanje ari ngano umunyamurenge niwe gutanga impanuro canke se kugira icyo ukoze kugira ngo kumbura abanyamurenge bari ngaha mu Burundi nibazo bave basanga bishize mu kagozi batarakwiye kugwamwo kandi ako intu bibipfuriza aho rero naho no muri commentaire nange muraza kutubwira uyu Moyize Nyarugabo Azarias muri commentaire baratukana oye reka baze kwirinda gutukana ako nabonye abanyamurenge benshi ntibatukana baremeza ukuri ko kuhari Burundi buriko burafasha cyane abanyamurenge nibaza ko rero kubaza gutanga nizo mpanuro rimwe nibarabe neza kuko inyungu zabari y'abantu sizabo izabo giti cabo. Urakoze cyane Apotre namwe murakoze mukurikirana kino kiganiro ariko nibarize ikindi kintu yego ko nageze imana ukasanga iyone abo bantu bavuga yuko batwara imfashanyo nimba ari Moyize Nyarugabo nimba Azarias Ruberwa Yesu k'imfashanyo bahawe bajana muri bene wabo basigaye ku misozi irashikayo yose twibaza kuri abanyamurenge baraza kudufasha amafaranga atangwa muri za Amerika muri Mahoro Peace Association n'andi amashirahamwe yabo bagikoze birirwa batangisha abantu umwe wese agatanga ku muryango amafaranga bika ngo nayo gufasha abavyeyi babasigaye ku misozi ayo mafaranga arashika yose arabashikira igituma nayo baje no kubera iki igihe ntuzeye abanyamurenge bishwe bakicwa na Leta Tabara
kandi Kabila ari we abikoze kuko Azarias yarabivuze sivyo Tshisekedi perezida Tshisekedi Chirombo Felix amaze gufata ubutegetsi baramubwiye yuko hariho ini population yabaye nabi kubera bishwe bagateshwe za bintu zabo zigaturirwa n'ibiki n'ibiki uravyumva yego atanga leta ya Kongo icitanga imfashanyo y'ibihumbi 550 by'amadolari muri discours Azarias Rubego yajazanye niwe yavyivugiye mugabo yamfashanyo bamaze kuyibaha ngo bayishira biwabo amatwa asumira ho hashize ibihumbi 200 by'amadolari ibyo muri 530 ibihumbi 510 byose ni leta ya Kongo itabitanze kandi yari yavuze ko yabisohoye ko umukuru w'igihugu yavuze ikintu abasezeranye kandi aragishitsa none bazomwibutsa bavuga ati boraba kakaza we watwemereye ntikashitse Apotre ikibazo nshobora kwibaza ko ari abanyamuringa ashobora kuba atamenya amakuru bamwe bamwe kuko amakuru nizo ngorana ubufise kandi cyambere n'amakuru naho ndagomba kumenya ibihumbi 530 niwe yavyivugiye yego hagashika ibihumbi 200 by'amadolari bamubajije abatama n'abantu bo muri community wabo yafashanyo leta yabaha mutuzanira yego yavya bihumbi 550 mbega none ko bitashitse amafaranga mwayajanye yabishuye ngo jewe sinjege kwakira amafaranga mugabo niwe yazanye ubwo butumwa niwe yazanye iyo message niwe yayihawe navuge rero ayo mafaranga aho yazimiriye ni nuko nasa umunyamurenga ntacegira amakenga aba bantu nabo kugira kamakenga ni nayo mpamvu ivyo message batanga yabizivuga ku bivyerekeranye no kubagirira nabi bakwiye kuzigira kamakenga abanyamurenga kuzigira kamakenga ariko n'ikindi kintu izi message zishaka kubateranya nabo naho babaye ni bibi bakwiye kuzigira kamakenga kurumva n'ivyo bintu by'inyungu bagiye baronka cyangwa se izo fashanyo bagiye baronka nazo urumva ko zitabashitse kijana kwijana ndaka wumvise ikiganiro cy'umuhungu araho nawe ni wo mu Rwanda nimba yitwa Migeshi nimba ari Migeshi bariko bagirana n'undi munyamurenga bariko bavuga ivyo by'amafaranga nyene amafaranga atozwa akagenerwa imfashanyo zija mu munyamurenga mugabo akaca muri uwo mudamu nimba ari ntuzeye yitwa ntuzeye kibasumba amafaranga acase hagati yabe nakanyikiraho nyene kwa kanyikira muri kanyiki nyene na kibazo bariyo bakabana batagira umunyu batagira agasukari batagira utuntu tubafasha muga amafaranga aratanzwe yeske ntiyobaza yamara gushika mu rakanyiki akanyika anyikira mu fuko itandukanye yabo bantu bari washa hagasubira niyo yajava mugasubira mu fuko wanaka nivyo numvise bari bavuga baramwataka mu guhungu nyene bo Migeshi asanga avugana nabi mugabo ariko bavuga nuko bazinanye hagati basanga bahuzwa ni hagati ya mugabo ibeza ryatangura kumena amabanga kuraba hagati y'intare gutabana gutabagura barabe intare nziza yariyo reka turindetse turabuko bizokurikirana hari n'amakuru numvise yuko burya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari amafaranga atozwa hagati mu banyamurenge nyene kandi acamwa bino bihugu nyene kugira ngo azashikira abanyamurenge ivyo navyo no kuzomenya neza isi yo fashanyo yoyo nimba ica mu Burundi ishikira kuri inde ica muri banki yihe abantu babimenye neza kuko biteye amakenga navyo nyene leta y'u Burundi navyo ni kudufasha kazona bikurikirana navyo nyene no kubimenya byo bari vyiza cyane